Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va préparer ensemble les tripes. أزول في الأول مرحبا يسون على شاني وعسلامة نون إوذي قلان مرحبا يسون إوذي ديالنا ذي جديد أنا كندني غاسي قد نخدم إكرشيون سلوفيان ثاقورانت كان سواليم فوالا لي هاريكو جو لي زي ترومبي لا فيي ذاكي سلخصار لوفيانينو ذكيض وزكاوني هاتين. Là, on va préparer la sauce. Là, j'ai un oignon. تاقيني سعير l'ofsol. C'est un ortichers. Et là, je rajoute l'ail. Je mets à peu près 5 gousses d'ail. تاقي حاول غنشيطو ortichers. Là, je prends une cocotte. Voilà, je mets un peu d'huile. À peu près 3 cuillères à soupe. لقيت فاغتا كوكوطينو غادي غاسا بيبري 3 غنجاوين الزيت هادشي غتحمو لا كوكوطينو اذا كاسرنو يكرشيونني et je rajoute les tripes. Voilà comme vous voyez. Là je les ai bien nettoyés, coupés en petits morceaux. لقي سردغثن نقاغثني الكلي يجمعثني كيقيد يمرسوني مشطوحين ذاك سير نغلف صلني هكذا تيشيرت je rajoute l'oignon et l'ail. Voilà. Là, je rajoute 2 tomates. Voilà. قاسرنو سنة طوماطيشين ثيم قرانين. أتعرفي مثل طوماطيش. Et là, je rajoute la coriandre. قاسرنو تحشيش. Voilà, et je le laisse un feu moyen. إذا قاث تقلوم مليح مليح. Et là, de l'autre côté, j'ai pris la marmite, j'ai mis de l'eau dedans. Voilà, dès que ça commence à bouillir, je plonge les haricots dedans. داكيني ريغ ثاسيل تمدرك من ومنني القرغاس اللوفياني غير داخل اللي وكنا دركم. Et là, je reviens à ma cocotte. Là, j'ai mis un peu de poivre noir. داكا غير على لا cocotte نينار ماسي فلفله فركان داكا سانو فلفله زكوار. Voilà, paprika. Du cumin. داكا سانو شطحنا الكمون. Du sel bien sûr. داكا سانو الملح. Et je rajoute la tomate concentrée. Les gars, c'est un autre tomate chanteboat. Je mélange le tout. J'ai dit un feu moyen. C'est très important de la laisser mijoter comme ça à peu près 10 minutes. تاقي لا قصف كمثل وقتيس القليان تقلوم تاكي بيبري 10 دقائق باش تبغي دفا تازيدانت. باش تحكمتي الغاز تقلومت ومشات تمرقمت. Et là je rajoute les rondelles de carottes. داكا سانو ثا زروديات كني ثوالام جمعت تيمدوارث مو تحمي المرا وسرنو بثارة زرودية خممت كان كني هي تقلومت كلش باش تدفع لوفيانا تازيدانت.
إذا كذا عندي غنكسر كفتة واكي إلوفيان. فوالا دواكي إلا بقاش تكسمت مولاش دواكي كتقراحن تاع عبوط. Voilà, il faut que j'enlève tout ça. Voilà, cette mousse. On l'enlève à fur et à mesure. ثورة كي ذا نكسر ثيد هذا مثل كما ديالنا ذا نيغو كفتة ونظام نسيت نكس كناكن على ما ثولمت ولاش لا موس. ذا كذا عندي غاد مرقاق avec de l'eau chaude. Voilà, je rajoute de l'eau chaude toujours. Voilà, on recommence. Vous voyez, tout ça, il faut l'enlever. Voilà, مدير نمشي ديوغا لو كفتة ونيغ دات نتكسا لما غنوامانينا غادي زديانن ولا شا كفتة. دواكيك تقراحني تعبوط. Je rajoute une pomme de terre coupée en carré, plus les haricots. Voilà, je les rajoute dans la sauce. إذا جيت فاطا بطاطا تقزمات كتا مشطوح. أرني تردخل لا صوص ني أرني غاس لوفيان ني. إذا جيت أرنو حشيشت. Et je rajoute la coriandre. Voilà, coupée comme ça. Et là, je rajoute un peu de cumin à la fin. Et je les laisse cuire. إذا قد خمر يفلفل كيني قرحان ما سام تقفريش ديرو كنوكتي خسرارا اتسير ثنسا السير ذاغ اسكسا زاريعاني يا تيكزماغ يا تصدغ. Là je vais préparer les piments. Voilà, je les ai bien nettoyés. Voilà, et je vais les mixer. داكينا عندي غتصدغ يفلفلينو قرحان الا بقى تصدم مليح مليح ما يغال دامان الا قاد يسعى كلشي طوح لي بتي مورسو. Voilà, comme ça. C'est pas en purée. إذا تصدم ذا مشطوح ماشي ما يغال لا بوري لا قاد يسعى كيغيني شي طوح لي مورسو دي مشتي طوحين. Voilà, j'ai pris la poêle, j'ai mis un peu d'huile. J'ai rajouté les piments dedans. Voilà, j'ai rajouté un peu de sel. Et vous laissez comme ça cuire à feu moyen. Voilà, et ensuite je les ai mis dans la boîte, de préférence en verre. Il faut laisser refroidir avant de fermer la boîte. داكيني إيمي بوان غادي يختار داخل طبواط إلا قاتيلي نتجاج وكنو كتي اخترارا إياش تانوم السفلة زيت نتجمور تغممت يوكن و كتي اخترارا. Et j'ai rajouté l'huile d'olive et vous le placez au frais. Voilà, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, à partager et abonnez-vous à ma chaîne et activez la petite cloche pour recevoir mes prochaines vidéos. À très vite sur ma chaîne. ما تعجبوني de la vidéo كي ويتسو ثرا سلو لايك سلو بارتاج ما نكينوني دينير جيركون ذي لهنا تلويث على فيديو نظام ما يبغاو حنين ثنميرث.